Gin-aaghat han Provincial Coconut Authority o PCA ha pangunguna ni Provincial Coconut Development Manager Henry Duzon an mga coconut farmers sa probinsya nga magparehistro ha National Farmers Registry System o NCFRS basi maging benepisyaryo ha mga programa han ahensya. Lakip han mga programa nga pwede ma-avail an mga parag-uma an libre nga fertilizer agod mapadamo an bunga han lubi, paghatag hin libre nga tumos, paghatag hin scholarship, ngan medical nga programa ha mga coconut farmers nga rehistrado ha PCA. Sumala kan Duzon, an PCA in nag-implementar hin programa nga Coconut Productivity Enhancement Program, kon diin panuyo han programa nga mapadamo an produksyon han coconut ha probinsya. Duha ka klase an amon strategy kon paano mapapadamo an coconut production. Una is coconut planting and replanting program nga gin-aaghat namon an mga coconut farmers, and kon may mga bakante pa hira nga mga lote, mga tuna, damo pa talaga nga kailangan matamnan hin coconut. Dugang han ira existing coconut. So, ikaduha nga strategy para mapadamo an production han lubi, an aton coconut fertilization program. An mga iro interesado paka-avail hini nga amon coconut fertilizers. Sayang kasi, ito yung papadamo hit aton coconut production. So, kon may mga interesado nga coconut farmers, sa layon la paki-coordinate it amon coconut development officers kada munisipyo. An mga karuyag magparehistro in bumisita la ha Provincial Coconut Authority Office o ha CDO han kada bungto ngan magdara hiton mga kinahanglan nga dokumento. Kon sarili nga tuna, magdara hin proof of ownership sugad hiton tax declaration, deed of sale, ngan titulo para hiton mga landowner. Ngan ha mga tenant ug laborer naman in magdara hin valid ID. This month or next month, alayon la pakig-cooperate kon ano it regarding hiton registration. Sayang kasi it amon mga benefits nga ginahatag han mga coconut farmers kon diri kamo makaka-avail para ini ha iyo ngatanan. Tikang ha syudad han Borongan, Mylene Katubay, Eastern Samar News Service.